China's Artificial Sun Expected to be read it, year, 3 de março de 2019. China Plans to Complete the Construction of THL, 2M Tokamak Device, T Artificial Sun, TZR Reaching a Temperature of 100 million degrees, An Official oficial UID National Nuclear Corporation of China Said On Sunday. Content of Tema de Proven Veracity, from Reliable Original Sources. In te casual of tesis or a scientific opinion, the truth of temente self can only be guaranteed by the person involved, not the fact that is stated being. China's artificial sum espect to BRADESR public visit the artificial sum model in fei, capital of a Ui province, the China in October 2006. Trogue the model, take an owl machine generates generates Electricity. Porto. VCG do ANSHRU, also member of the 13th National Committee of the Chinese People's Political Consultative Conference, made the remarks in the margins of the annual of TEMA in Political Advisory Board of Sundai. Reaching é a ion-temperatura um, above 100 million degrees C is of three challenges to achieve the goal of harnessing nuclear fusion. And the sun's core is believed to be 15 million degrees C, which means that in the intercore of the device be 7 million times greater than that of the sun. T. Tocamac de is designed replicate the Naturali ocorring nuclear fusion process in T. Suman infinite stars to provide infinit Cleon Energy through control nuclear fusion, V. of tem referred to Artificial sum. Teutert voxalein X. Aritu merger vitem a limiter espaço in the long term, and provide a suficiente high density profile, profili, and ciência tecnologia daily report on 4. Antol de Reporters, plasma of the artificial sun is composed mainly of electrons and ions, and the existing tokamak de vises a and grave reached electron temperature of more than 100 million degrees C at its core, and ionic temperature of 50 million C, and this ion tate generates energy in t device raiz e temperatura temperature of t ions, tu more tan 100 million degrees C, vene e gear parameters, tu inject and absorb more energy, and tu operate in a more advanced way of working. TNUHL-2M DEVISSE VIEW A E CAPABILITIES and hit VIEW Raiz E T Corrente LEVEL OF PLASMA ELECTRIC Corrente From 1 ,000 ,000 to 3 Trillion AMPERES VIEW Dreatlin Prove PLASMA PARAMETER sand DEVISSE POWER bi PROVIDING SUPORTE E F TECHNICA OFFICER FOR CHINÁS PARTICIPATION IN the EXPERIMENT AND OPERATION OF THE INTERNATIONAL TERMONUCLEAR EXPERIMENTAL REACTOR ITER AND T INDEPENDENT DESIGN AND Construct OF futuro e fusion reactors. According to the science and technology deilensite. website, It is a large international scientific project.